Өткен аптада мен алғашқы арманымды орындап, полиэкзотик биледім. Ал бүгінгі күнім несімен ерекшеленіп есте қалатын, мына банка және менің саусақтарым анықтайды. Ендеше бісміллә деп. Я 2 сағаттан кейін. Жақсы. Қазір 2 сағаттан кейін алғашқы рет рөлге отырып көрем. Арманымды орындау үшін мен қаланың шетіне келдім. Дәл осы жерде автодром орналасқан, қазір маған көлік жүргізуді үйретеді. Саламатсыз ба? Көлік жүргізуді үйренуге келдім. Өте жақсы, есіміңіз кім болды? Шырақ есімім аға, сіздің? Менің есімім Жандарбек. Жандарбек аға. Тарихи сәт. Тұңғыс көтті. Ал енді орындығыңызды жылыстасыз алға қарай. Алдыға қарай тартамын. Тым жақын емес па? Жоқ, жақын емес. Және артын ба? Енді спинкамды. Енді он аяқтың тормозды басамыз. Жандағы газ, газандағы ортада, ортада тормоз. Ортада, ортада тормоз. Ортада тормоз. Ортада тормоз. Он жақта газ. Он жақта газ. Он жақта газ. Көрдіңіз? Сол аяғымыз демалады. Сол аяқпен жұмыс істейміз. Тек қана он аяқпен жұмыс істейміз. Тормозды басамыз. Тормозды бастым. Жоқ, тормозды басыңыз тағы да. Жандағы газ ортада тормоз. Ой, тормоз. Енді оңға қарай бұрамыз өлді. Бұрыңыз оңға қарай. Бұрыңыз да қанса. Жаңағында бір, екі. Оты осылай ұстап тұрамыз. Сөрт, ақырын тормозды жүресіңіз, машина қозғалады. Вау! Бұрыңыз да? Операторларды басып кетесіз болады. Аяғымыз тормозда. Қайтарамыз. Аяқ тормозда? Аяқ тормозда. Жоқ, баспаймыз. Жай сөз жүрестіп тұрамыз. Қайтарамыз, өлді қайтарамыз. Бір, екі. Енді поворотник жағымыз солға төмен. Енді солға бұрыламыз, асықпаңыз. Ал, бұрыңыз. Бұрыңыз. До конца. Вот осылай ұстаймыз. И қайтарыңыз. Тағы да бірлік. Алға қалай жүрті жүртіңіз ол. Ештеңе басып келе жатқан жоқ? Пока баспай отқан. Сіз басып отырсыз ба? Жоқ, мен де басып отқан жоқ. А қалай ол жүр? Өзі қозғалады осылай. Тормозды бастым, драйвқа қойдым. Өте керемет сезім, бір уақыт сез өткетті шынымен де. Мен ойлағам андай қатты қобалжып, қорқып тұрам ба деп, бірақ барынша жинақы болып, сіздің айтқан нұсқауларыңызды тыңдауға және орындауға тырыстым. Алғашқы сәттерді ұмытпайды дейді ағай, мен сізді ұмытпаймын. Көп рахмет осы бүгінгі сәтке. Менің бір арманымды орындадыңыз. Рахмет аға. Жақсы, келіңіз.